Mais là, Tommy, c'est pour toi. Tout le système RGB est géré par OpenRGB. Je ne le savais pas, j'ai dû le savoir. Et apparemment, le paquet est installé directement OpenRGB, a tout reconnu. Il n'y a besoin de rien lui faire d'autre. Et j'ai dit, ok, c'est reconnu, mais est-ce que tu peux jouer avec, changer les couleurs direct? Ouais, direct. C'est cool, hein, on va voir ça. Voilà, Tommy, OpenRGB. Attends, je vais. Pardon, pardon. Ah ouais. Regarde, Tommy. Voilà, ça c'est pour toi. Donc on est sur Fedora 37. C'est ça. Fedora 37, OpenRGB installé et directement tout est reconnu. Comme quoi, sous Linux, ben ça marche. Apparemment que ça fonctionne. Ouais, nickel. Ouais, là elle est, voilà, rouge, vert, blanc, ah nickel. Alors, et d'habitude tu la mets comment? Très bien, c'est tout blanc. Tout blanc. Ouais. Ah nickel, mais ça donne bien. Franchement, avec le boîtier comme ça, c'est cool. C'est top.